Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorór modde all Rohingya social mediat asó de báiyain ól, murubbi ól bála asó buli, Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakkók. Aijja 11 Dhisembor 2024. Kissú hotá hoibólla házir óiyum de, ziín niki Rohingyar bútore teilla sura moloi ziín asé, íine ze kissú golot fotowa ókkol buzár hoódde asé, e mutallek hotá iín hoó zaibou. Kilip ziyán niki 6 minit 57 sekend, tóile zibáye Kuranor rocinir mazé Kuranor ayat foriyóre ziyán niki añáráttu ehón fóros noóiyo, yíanoré muntu aní dewa. Ziín niki teilla sura moloi ókkol asé, aññí gom alem, gom moloi ziín asé, íinoré salute gorí. Aññí yó ziín hotá hoiyúm, kissú gom alem ókkolóttu fúinnilam de, hádis Kuranor hotá, íinoré mui kissú kiliyar goríyum, ítar hotá iínoré juab dibar fúañti. 6 minit 57 sekend hotá hoiyé dé eçé kissú hotá fúinnom. Arkanor mazé ziín jihad gorér, iín jihad noó, iín fosad hoór. Tóile Arkanor zobinor mazé jihad fóros noó, yián hoór. Aró fúañti fúañti hoódde, tóile sobse boro jihad óiye dé bóle Allaye Kuran zibá nazil goijjé, Kuran íbaré nizor zindigiré cúndor banon, zindigiré bála banon, cóitanor hássa zibá asé, íba zodi táke dé óite gile nizor zindigiré nize maçal gorón. Ibá zibá yéilla hoiyá, ibá óiye dé ek nombor cóitan. Sobut ar dolil duniyán asé. Sobut asé, doliló asé. Sobut mani, sobut ziyán hoó yían óiye dé Abu Morwan zibá cék buli hoiyóre taitel faiyá, ibá cék dé noó, ibá cóitan. Kiyólla? Íte uggúa gurúp banail. Gurúp banai dé ziín niki alemor sónna dóri, cékor sónna dóri, ziín niki sáijja beçiyain asé, talak loiyé dé beçiyain asé, íinoré bála bála fotowa jari gorí dibou hoiyóre gurúp banai, hañsor mazé góli góli, ziín niki nizor jayez beça beçir dormiyanor mazé uddú hoité córma, lekin hoibár jayez asé beça beçi dé tólla. Lekin Abu Morwainna zibá teilla sura moloi asé yá, íte hondilla hondilla rok dhoóñr óibo, íte ziín niki Ingiras ókkole, bedeni ókkole ziín niki sistem, torika wagaira estemal goré, bedeni ókkole íba íte yáttu cúndor gorí, moza gorí, añçá goríyoré toiyar gorér dé yían Allah subhanahu wa taalaye endilla zená kudde tálla yían duniyar muúntu, fura koumor muúntu, fura sómajor muúntu, ze maiyafua biyáta maiyafuaré bura ára hoiyé, fúniso? Hondilla gorí, keén keén moza de bóle. La haula wala quwwata illa billah. Tui né moloi, toré né cék hoódde. E tuáñrar endilla teilla sura ókkole gúañça di di, e Kuran, zibá Kuranor maáni hoó fán goríyoré, cóitan nizor bútor rakí, ziín niki hórkot gorór, tuáñr óiye dé ek nombor cóitan ókkol, ek nombor kufuriti ham goróiya ókkol, tuáñra héngoríyoré Islamor dawot diba. Zibá jihador mutallek tui hotá hoór, iín tor zubanottú hoói faros dé hotá noó. Tui age touwa tila gor, tui age iman an. Endilla hoózar maiyafuaindóre, endilla háñsot zai zai zená goijjós dé, bil golot, Allar hókum loi ezzonor gína ná neille, endilla gurúp banaiyóre beca beci maiyafuaindór zindigi loi kélaiyós dé asé. Tui honnúa? Tui Abu Morwainna. Óine ze, tóile tui keéngorí tottú córom, háiya, gín fitta, gairot nái? Tui keéngorí koumor muúntu abar ar zonoré hóraf dahái dibolla neeli faror? Jihad, jihad háre hoó dé, Ei hísabe añárar nobir zobanar mazé, sáhaba keramor zobanar mazé, nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé jihad zibá goijjé, jihad yá gorá no foittó falla tor hotá mozin. Arkanor zobinor mazé jihad zibá gorér, íba kiyólla gorá foredde? Nizor góror mazé cúk cánti gorí táki fariyóre jihad gorédde né? No. Nizor góttu, nizor góttu baár kúle neelai di félaiyé, baár decót zaibolla mojbur banai félaiyé, Bangladecór mazé, muhájeror mazé foóñsai di félaiyé, nizor góttu señsai señsai, mari mari, maa bóinaindóre rep gorí, haçi, gór zalai di, neelai di félaiyé. Neelai donor baade ki goríbo? Yíanor mazé ki gorá za? Nizoré nizottú basi faribólla ham ekkán gorá za falla, yíanoré hoóde jihad, jihad fi sabilillah. Buzón né? Alem noónor baade yó tottú aró bála goríyoré toré dahái di faridde yían, tui buzíbi dé tor bútor moloir sónna tuáñra dahá gelé yó tor bútor cóitanor sifót asé dé yíanolla, toré kolob, tor kolobor mazé ubá nóde, bálagan dahái dibolla nóde. Tui ar zonor golot dóri nofaríbi. Tui jihátor mutallek hotá hoói nofaríbi. Kiyólla? Tui zenakur. Tui zena goijjós dé yíanor sóbut, dolil, duniya na. Sóbut di dé yían gurúp banaiyóre, maiyafuaindóre, eit gorí saijja maiyafuaindóre, tui burára hoiyós dé yíanor bídiyo neillé duniya aiccé né sóbut edde dolil, ar yáttu laibó, tui keéngorí matibi? Toré tui sáf ó, toré tui towa tilla gor. Allar nobir zobanar mazé jihad kiyólla goijjé dé? Eé? Islam mitai félaibolla saiyé dé. Islamottú, Islamoré zulum gorédde kufer ókkolé, yíanolla jihad goijjé dé. Nizor woton, nizor asé dé farattú neelai di féladde, zulum gorédde, yíanolla jihad goijjé dé Allar nobiye. Tóile yían yó Ruáingga koumoré Buddhist zalem sorkar Mog miliyóre endilla gorí jenosaid goijjé dé, fura duniyai deikké, duniyai ki goijjé? Ruáinggare háiddo diyé kemor mazé, Ruáingga duk fara hoiyóre hotá leikké, dhoóñr dhoóñr mitingor mazé Ruáinggar icúre hailaith gorí daháiye, yíanire. Tóile zetará mair háiye, zetarár maa bóinain zulúm faiyé, ítarar fuain uçíyoré añára ziyán loi fari yían loi añára self difens goríyum, añára jihad goríyum. Tui jihad ibáre tui inkar gorór. Tui ki Islamor fokké hoódde, náki tui Bormace ziín goríbi, íinoré muúntu aníbolla, muúntu aníyoré toré foriso dibolla hotá íin hoódde? Sóbob ki tor? Wajá ki? Folostin, Hamas, itará fattór mari mari, fattór mari mari nizor jan basaibólla, nizor góttu neelai di féledde, nizor egana guccí nizoré nize maredde, mari háite háite kilo neillíl itará. Fattór maijjíl de, fattór mariyóre terangari fuçail de deikkón né, Allar modot loi. Eé, kiyólla? Kiyólla goijjíl de íba? Kiyólla gorédde? Nizoré nize basibólla gorí fare. Keén jihad foros nóoiyo de. Fosad háre hoó de? Ei, fosad háre hoó de? Zenakur, zena goitté goitté tottú añáragan tui saáli né, guáñça didi, auzubillah, bismillah foriyóre, cóitanor sifot tor bútor rakíyóre, tui keéngorí jihátor inkar goríbi beça? Eé? Ei, teilla sura moloi ar zon asós, Kuranor ayat zibá forá noforibá, foribi, zibá forá fore, íba noforibá. Ki cíkka óde né? Eé? Ei bedaát ókkol. Ruáingga koumor zehénoré nocto nogoijjó. Ruáingga hásiyote, Ruáinggar bazarot zettót hotá íin uiththé, Ruáingga hásiyote juab diya forer, mojbur goinní. Nizoré nize zenáttu loutiyai, zená goródde, íinottú loutiyai. Buzón né, teilla sura moloi? Tóile ziín néki Arkanor zobinor mazé añárar rait ólla, añárar rait bola zuri hárilai félaiyé, nizor nizor góttu, aijja noóile hailla, hailla noóile foóru, eddin né eddin añáráre neelai diyé, dibou, deró, di félaiyó. Tóile ki gorá za añáráttu? Fil lagai diyóre, beçiyaindor nan táñhor findiyóre, oinno oinno decítta ókkolé nohór, e Ruáingga koum iín Maille hoóde fitthán lagai de hoóde dec farai añár suriyoré dáiye de kún? Hoónne, fúnonne iín? Tóile nizoré nize cóhid óibolla, nizoré nize self defense goródde. Iínoré hóraf fóti, íte hoón. Toré tor foriso asé? Acá gorídde kilippan teilla sura moloi tók foóñsaiba buli aññí acá gorír. Ítar bidiyo, ítar soutiya, iíno fúniba, éilla teilla sura moloi ókkolóre gail nodiba, gail diyóre ítar guná hátaré tuáñra maf nogoríba. Ítare íte rujú óiyoré Allattú maf soók.